anginnyo, Bim. Tu kancang angin, baa? Ndak ngarati lo nyo doh. Caliak kini urang banyak malang-alang, ndak taragak malang-alang. Urang malang-alang tu? Iyo, ndak samo wak, samo jo urang tu deh. Ndak pandai samo-samo baa iko. Alah, bek lang-lang lah. Ndak, Nek. Ko lah. Eh, ndak ado lah. Pagi di baru namo ko. Iyo, ansua dari kini, lai bisa malang-alang beko sanjo kali. Batuang mah. Awak cari beko. Ma ka cari? Eh, ado jo beko, ado bek lalang ni pandai. Ai. Di mana? Di mana? Ah, beko lah. Beko. Eh, kini lah. Ndak, beko lah. Tapi beko. Tu beko nak dapek awak main lai sanjo, nak beko lai. Angin sanjo rancak. Rancak angin, kini taputar angin. Eh, kini awak buek lang-alang. Alun ari lah nyo dah. Pagi di tu ko. Banyak-banyak awak buek lang-alang kalau kini. Bacarilah urang nan bisa suruah nabang pariang lah. Tu kah? Lai ndak panek awak nabang tu. Ado di. Sanyo awak suruah ai. Yo, yo, dio. Ai, ndak panek awak nabang dah. Itu. Ko ndak ado urang lalu cek tio lah. Angin kancang lo. Lamo urang ka lalu lai, gue. Nga urang siko. Duduak-duduak. Ado ota-ota. Kama ambo ladiang ko, nabang karambia? Eh, karambia badunia urang kini, malang-alang, nabang batuang. Ah, pas tu. Iyo, iyo. Iyo. Ndak kurang baso bagai duduak. Ayo, duduaklah, duduaklah. Yo. Lah, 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 lah. Kalau duduak, kalau duduak, alah, duduak, alah, duduak. Alah, alah, buku ah. Ndak ado jalan salain iko lo, guys. Ado. Iko jalan tadi nak jadi gadang. Nak jadi gadang wak ah. Nek. Nek, minta pariang, Nek. Ambiaklah, elok-elok di lakak tabuan. Iyo, Nek. Kasih, Nek. Iyo, kembali. Ah, tabang lah. Oke. Bang lah minta cako. Deh. Tabang ado, ado. Den mau ladiang, den ndak nabang ni. Apa? Ha, ko pisau ah. Ah, nak mu pisau do pariang tu do, nak pisau. Tagok. Pisau. Tagok pisau. Deh, alah yo. Awak nan cari urang ka suruah cako, awak nan suruah jadinyo. Kau lah tu. Kanai kapalo ko doh. Tabang tu jang dek cancang lo. Alah. Tadi mana? Tabang jang, tabang nak cancang tu. Ambek iko ah. Ai, tu manjadi alang-alang iko bantuak pariang, goi. Labu nan batabang salamo itu pulo. Dak labu doh nyo urang. Oi, sigah, sirah iko, ha. Oh, oh. Timpok eh kau mindak. Barayun, Bim. Oh, oh, oh. Apo iyo anak dah segini jano. Alah, sudah, sudah. Lah, lah, lah. Karik. Masuk. Oh, namu di sukater tu. Awak ni, inyo pakak awak dari kunci ni. Elok-elok lah, Jang. Oi, kaki bang. Antahlah. Ini cancang tarik. Ha. Ha. Astagfirullah. Wah, akak. Tangga-tangga bagai. Ah, bagai. Sokater mah, sokater lah. Sokater, sokater. Sokater lah, yo. Karek, Beb. Iri. Tajam tu, malah cincau. Iko pariang ko, ko ndak cincau ko, ko yo. Tarik je lah, elok-elok. Ah, kanai kami ko lai dua. Ketek. Betul. Ijan dicancang ke ni. Nak mau tangga lah. Sakik sen baru. Coba lah dulu. Copek lah. Ah, tu. Iko ni cuk mancuk iko, Bang. Iko, Bang. Elok. Malah lamo bana, Bang. Ancak lah, snack. Ayo kuek kaki. Alun patah leh. Ah, ah. Bersiah lah, lai. Bersiah lah, ko. Ah, ko malah. Duduaknyo nan elok, nan suko bagotong royong. Kok susah samo-samo diraso, den takana jo kampuang. Takana jo kampuang, induak ayah adiak sadonyo, raso maimbau-imbau denai pulang, den takana jo kampuang. Ku ambil buluah sabatang, ku potong sama panjang, ku raut dan ku timbang dengan benang, ku jadikan layang-layang bermain. Woi, ancak tantu. Wah, mandi lah ku ampek ari urang. Wah, ancak je lah. Itu sabanta lai manggaleh lai ko. Yo, cak be. Kumaha, Kak? Eh, bilang-alang tu. Yo. Yo, Kak. Eh, sarok ni mulai dari be tu. Iyo, Kak, bersih ni. Ah, di. Ah, buek lah dulu alang-alang tu, Kak, mursiak kau. Adi. Alah, Kak pai lai dua, adi, alah Kak. Sore. Adi, Kak. Elok, Kak, ya. Cik, cik, Kak, mendekung tu. Kayo ancak ni. Hah? Kau rancak ke, Bim? Oh, iyo. Oh, ha? Rancak. Usah rancak niat lek jaki. Rancak ha. Iko lah, ha. Iko je lah tunggaknyo, latiah deh. Ha. Ah, jadi. Ha. Kama kali? Eh, tu ko mah. Baliak apo kali gamis ko, eh? Eh, nan takilek lah takalam, lah tasurek 30, alun taliek, nan mandalam lah nampak, sa kito buah. Wah, iyo, bayo sajak dikali ko yo. Yo. Sato badunia kami ndak? Ko lang-lang apo ko? Lang-lang iku ah. Sato kali badunia kami ndak? Rundiang a tu? Badunia talingo. Eh. Talingo. Kali tu ciek salahnyo kali. Dek ko rundiang tau tu. Iyo, ko sato. Yo. Ah, cubo lah marawik sinek. Wah, ko bisa. Ditolong doanyo jo lah. Tuhan, jadi kali. Tuhan, di kemalawan kali. Makasih kali ya, lah berdoa. Ya. Dia pandai doa ya. Itu yo harus baparaja dulu. Ah, itu doa aja lah, Di. Kami sehat, rezeki banyak. Adi. Boleh bentuk bola lang-lang, lang-lang ah. Alun sudah lah kali. Ah, pulo kali. Ah, kali jak ni ko. Lah makan. Ko kapalo nyo, yang mana? Yo, tunggaknyo ko. Eh, tunggak ko. Tunggak bendera kali. Ah, nyo bantuak dalam maco. Ha, iyo. Tok lah kali situ ke rancak, ah, nampak kali. Habis tiak dikali model alang-alang tu ke? Ha, tuai mak dikali. Ah, salah dikali leh, ha. Ha, ko tunggaknyo. Ha, ko tunggaknyo. Tapi sudah lai. Dia sudah tukik tandan ikonyo. Ah, dia ngabek batang jo lah, hampir lah sudah deh. Eh, eh, coba. Nah, coba. Tu lah, lah, anu. Lah iko ah. Mai kuat. Ai, alun bagi dah tu kali. Ah, tu kali. Sudah dikali lai ko. Aku payah. Pak, sudah kali. Meredeng-redeng. Ko ma iko nyo ko? Nah, iko. Alun sudah lai kali. Alun sudah sasak lai kali ko yo. Nyo sansua kali. Yo santiang eh, ha. Ah, tukuik lah alang-alang tu lai tu. Kalau sudah, dia ngabek rumah. Tukuik lah tu lai. Ko tukuik, yo, ko spidol. Lai pandai ambek gambarnyo? Walai. Eh, eh. Kreatif. Kambang lah tukuiknyo dulu tu. Dia ngabek nak sinek luar. Tapi ko mah. Carilah dia lah kasih. Ah, dia pacik dia tanam ikonyo. Siapa yang bali jeko kali? Iyo. Labiah, tapi labiah dia buek lalang. Iyo. Ko gadang ko. Ko gadang ko kali. Ah. Ma nyo pisau ketek kali? Untuak lalang maco, dek lupo nomor lalang tu ko. Tagak kali. Tagak bawah lah, ka bawah. Tagak bawah. Iko tu, tutuik ah, iko ah. Aku ah. Digenjek lah ikut. Ijan digenjek. Itulah kak, lah, iko lah tak bawah. Indak. Jan ada jo. Ah, tak elok ko. Ah. Ah, lakek lah kali. Gilo pandai bang mah. Lah, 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 sudah lah, sudah ko. Ni lah, sudah awak. Lah ko. Ko naiak lah ko. Yo lah ya gunonyo. Jan lari beko lah. Yo. Angin rancak ke? Alah, naiak lah. Lah. Kau indak mandada ko. Ndak do, do, alah do. Sia tukang buek caliak lah tu kalinyo dulu sia urang tu. Alah, sudah mah. Suik mulu ado juang. Loncek kali. Aduh. Lah, naiak lah, lah. Lah. Sudah, ikut tu ka naiak apa ah ko. Jan manyasak jo kali ko. Intan taman manyasak awaknyo. Kakak le, kak. Eh, baliak tabang ko. Alah, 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 alah. Iko tingga nukuik je lah ko. Langsuang so kik ken je lah. Lah, lah. Sadang bajalan nukuik tu. Ndak, beko deh, tukuik beko je ragu. Lah, lah. Lah, pelah kali. Dia pulang lah ko ah. Baa pulang kali eh. Tak paruik dia. Adeh. Ko lalang pun tu nak lo namuah nanyo bandu pulang. Eh, eh. Tuhan, yo, lai, lai, lai. Pulang lai. Tak ado, ko ndak ado ni. Iko, ko deh. Ko malam. Caliak nan ndak namuah naiak tu deh. Ko malam deh, ndak. Sudah alang-alang lo buek ko. Lah, mandok ka angin ko. Mandok ken nak dulu. Mandok ken nak. Mandok ken angin, kateh. Ah, ape, bem, bem, bem. Eh, yakin lo, ape? Heeh. Iko je lah, iko den lapeh ka sana. Lapeh jo nyo. Kalau mari inyo jo nyo. Boleh pilih. Paduduaknyo nan elok, nan suko bagotong royong. Kok susah samo-samo diraso, den takana jo kampuang. Takana jo kampuang, induak ayah adiak sadonyo, raso maimbau-imbau denai pulang, den takana jo kampuang. Takana jo kampuang, induak ayah adiak sadonyo, raso maimbau-imbau denai pulang, den takana jo kampuang. Paduduaknyo nan elok, nan suko bagotong royong. Kok susah samo-samo diraso, den takana jo kampuang. Takana jo kampuang, induak ayah adiak sadonyo, raso maimbau-imbau denai pulang, den takana jo